Хріняші. Хріняшами кого кличуть? В чиї грядкы камінь мечуть? Чудно так їх прозывають, ба за што? Добріту знавуть. Сперед руськых се ся стало. Корінь давній оно мало. Довгый корінь ай товстый. Хрін про них став золотый. Прозывка ся приліпила, нись та ги нечиста сила. На Давыдков упала, давыдуськых замачала. Ци в мед, ци в болото, ко бы нам повів, што тото? Давыдуські ся хвалять, хрін оддавна они садять. Пестять го й дозиравуть, за мотыку го копавуть. Корінь з хріна продавуть, сытый з сього вуйде путь. Слава хріняшу у світі, в зимі гримить і в літі, з хріном куфры натирхавуть, Київ, Москва го чекавуть. Хрін беруть ще й рестораны, а хосен мавуть краяны. Бо ряхувуть, а не сплять, місто крумплю хрін садять. Хріняші такі прокляті, роблячи, ще й стратять ґаті. З Давыдкова жоны, хлопы загурчать ти пув Європы. Корінь вон красно умыли, продали і фаєн жыли. Люблять хрін не лем руснакы, вун многым паде до дякы. Хрін се ти не песій хвуст, Мюнхен, Прага, не лем Хуст, знавуть ним ся засмачити, смачно з хріном дасть ся жити. Шовдар і пекниця з хріном в Будапешті кажуть фіном. Не пусті се слова, бо руснацька голова тримле тот старый сохташ, што за гривні не продаш. А хріняш, як розуміти, як сю прозывку терпіти, сердити ся вадь сміяти, скорше радость з неї мати. Ко за хріняшу не знає, тот бы думав, так ся лає. Мылить ся такый чужак, бо хріняш простый руснак. У Давыдкові Новому, як сохтує по-старому, хріняші ту хрін садять. Радость нам гурьку ладять. Красна прозывка хріняш, не друтар се, не кондаш, се ґазда, што хрін садить, пув Європы го хвалить. Хрін, руснакы, ресілюйте, смак божественный учуйте. Шовдар з хріном най смакує, хріняш з того радость чує.